keluh kesah masih merajai di antara pekik merdeka. Sakit masih merajalela, kemiskinan tak ujung, tiada ujung, tiada akhir. Sedih dan pilu, ratapan masih terdengar di antara pekik merdeka. Tangisan seorang ibu, jeritan seorang anak, lelahnya seorang ayah masih terdengar di antara pekik merdeka. Derita yang tiada akhir, derita yang selalu menghantui dan menemani di dalam hidup ini, selalu terngiang di dalam pekik merdeka. Lantas, kapan kami akan merdeka dari kesedihan, dari rasa pilu, dari rasa kekurangan, dari rasa sakit? Apakah merdeka akan dirasakan oleh seorang yang sedang sakit, yang sedang merasa kekurangan, yang sedang menderita? Merdeka, Indonesiaku merdeka, tapi terkadang hati belum merdeka dari segala keluh kesah, dari segala kepedihan, dari segala rasa sakit, dari segala musibah yang menimpa. Ini rasanya merdeka, ini rasanya merdeka seperti Indonesiaku terbebas dari penjajah. Kami ingin terbebas dari rasa sakit, dari rasa penderitaan, dari rasa kesulitan, dari semua penderitaan yang ada. Ya Tuhan, semoga merdeka itu ada buat kami, buat kita yang masih mengalami derita dalam hidup, dalam keseharian. Namun, kami bangga, aku bangga, Indonesia telah merdeka atas perjuangan para pahlawan kami. Pahlawan yang tak pernah kenal lelah, jiwa patriotisme yang ada di dalam jiwanya, dirinya, raganya, sehingga menghasilkan Indonesia merdeka. Kami hanya bisa berterima kasih, mengucap terima kasih atas jasa-jasamu, pahlawan. Kini Indonesia telah merdeka. Semoga Tuhan selalu menjadikan Indonesia tetap jaya dan tetap merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka.